Façon perguntas que eu respondo às tuas questões, não? Yine her zamanki gibi yapalım. Önce sizden soruları alalım. Öyle devam edelim. Όπως πάντοτε να πάρουμε πρώτα τις ερωτήσεις από εσάς και έτσι να ξεκινήσουμε την συνέντευξη τύπου. Então, você está castigado nesse jogo e no próximo jogo também. Você não vai estar no banco. O que você acha sobre esse castigo? Sobre o castigo, nem sequer vou pronunciar, porque não adianta nada, né? Não adianta nada, já está decidido, está decidido. Vou estar de fora, mas sinceramente a equipa está preparada, preparamos a equipa durante a semana e a experiência dos jogadores que temos também. Acredito que a equipa vai estar tranquila, sabendo muito bem o que tem que fazer, portanto. Eu, neste momento, o importante são os jogadores e eu fiz o meu trabalho durante a semana e amanhã também vou ter a oportunidade de continuar a preparar a equipa antes do jogo. Depois, durante o jogo, eles vão estar de certeza conscientes e sabem perfeitamente o que temos que fazer para defrontar um adversário que tem qualidade. Um adversário que tem jogadores no ataque, jogadores individualmente desequilibradores, provaram isso mesmo nesta anterior eliminatória. Jogadores rápidos, jogadores que vão de certeza também colocar alguns problemas e vamos ter que estar fortes, estar preparados, estar equilibrados. Vai ser um jogo interessante de seguir. Bu ceza artık verildi, bu karar alındı. Bununla ilgili çok fazla söyleyecek bir şey yok diye düşünüyorum ben bu saatten sonra. Artık böyle bir karar verildi ve ben bu karşılaşmada ve bir sonraki karşılaşmada takımdan ayrı kalmak zorunda kalacağım maç içerisinde. Ama samimi bir şekilde söylemek istiyorum. Takımımız bu karşılaşmaya hazır. Oyuncularımızın tecrübelerine fazlasıyla güveniyorum ve takımımızın saha içerisinde rahat olacağını düşünüyorum. Herkes ne yapması gerektiğini biliyor bu karşılaşmada. Önemli olan da zaten bizim için bu nokta. İyi bir iş çıkardık, biz hafta boyunca iyi bir şekilde hazırlandığımızı düşünüyorum bu karşılaşmada. Bu akşam ve yarın da takımımı karşılaşmaya hazırlamak için süre var önümde hala. Ama kesinlikle biliyorlar, dediğim gibi ben yedek kulübesinde olmasam bile takım ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyor. Kaliteli bir rakiple karşılaşacağız yarın akşam. Hücumda bireysel yetenekleri üst düzeyde olan oyunculardan oluşan bir takımla karşılaşacağız. Ve hücumdaki oyuncuları rakiplerin dengelerini bozabilecek kaliteye sahip bir takımla karşılaşacağız. Bunu da bir önceki oynadıkları turda ispatladılar zaten. Hızlı oyuncuları var. Biz güçlü ve dengeli olmak zorundayız. Ve bu bilinçle biz sahaya çıkacağız. İlginç bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Η ερώτηση από τον Τούρκο δημοσιογράφο ήταν ως εξής. Για την ποινή τι σκέφτεσαι για αύριο και ο αγώνας, για τον αγώνα που θα γίνει και στην πόλη που θα είσαστε εκτός γηπέδου. Η απάντηση ήρθε ως εξής. Η ποινή είναι ποινή. Πάρθηκε αυτή η απόφαση. Τελείωσε. Εγώ πάντοτε είμαι στην ομάδα μου μαζί και θα είμαι και μέσα στο γήπεδο. Η ομάδα έχει προετοιμαστεί εδώ και δύο εβδομάδες κατάλληλα και μια εβδομάδα έχει προετοιμαστεί κατάλληλα και σήμερα το βράδυ θα είμαι με την ομάδα μου μαζί και αύριο το πρωί θα είμαι με την ομάδα μου μαζί, ώστε για να συμπληρώσουμε τις τελευταίες τακτικές, διότι έχουμε να κάνουμε με έναν ποιοτικό αντίπαλο που ξέρουν να χαλάνε τις επιθέσεις και έχουν καλούς επιθετικούς και γρήγορους παίκτες. Αυτό εξάλλου το έχουμε ξαναδεί στο προηγούμενο παιχνίδια τους. Και αν και θα είμαι από μακριά, η ομάδα έχει προετοιμαστεί πολύ καλά και πιστεύουμε ότι το αποτέλεσμα θα είναι μαζί μας καλό. Νικηφόρο.